Nyob zoo na, hnub no kuv coj peb mus ncaim ntses sib pab no tus dej nrad, pab pem roob os, mas nej soj qab saib peb mus ua si na tsoom phooj ywg na. Mus na, coob them, ib nkawm ib nkawm ib nkawm niam txiv ib nkawm niam txiv. Muaj kab mob lawm thiab, cov Hmoob no nyob teb chaws Nyab Laj yuav tuaj mus tsaws ntses noj nyob pem hav zoov, khiav mus nyob hav zoov xwb na. Puag nrad, dej loj nrad tab, ntu no mas ze mab li tsis muaj, lawv nce lub roob no nto no mus sab nraud no ne, mus txais tus dej mus pem no mus, mus txais sab nraud no ne. Nej soj qab peb mus muab ntses saib zoo cas na cov phooj ywg na. Hnub no peb tuaj txog lawm, peb cais dej tim ho tauj ntsuab ntawd los rau no, dej ntws los rau sab tod lawm. Peb mam li txhom ntawm no, txhom ntawm no, mus qhov no, mus qhov no, no puag nram cov poj niam ntawd, puag nram ub nrad lem rau sab tom no, tus dej tim no ntws los sab tim no puag nrad. Twb, kuv ob tug tub twb mus txhom tau cov ntau ntau los lawm, tau ib tais no thiab. Ntses leev ntau xwb, tau tib phiab no, muab coj los ho ob rag no peb noj su tso. Ob rag peb noj su tso mam li rov mus txhom dua. Lig npaij tsob tsis sau li, tuaj txog no ib tsam tib 2 moos lawm ntshe twb kam ntev tsawv thiab peb thiaj li tau mus tsev. Tsib si ntshe peb mus ntshe peb maub ces txhom cov ntses no thiab na. Ob tug pem tab tom tsoo cov tshuaj ne. Ntu no yog kav mas tsoo cov tshuaj no, tsoo tshuaj ntoo rau ne. Txhom dej tus thiab tab tus. Koj pom na? Yog dhia tag hauv, dhia nqis hav ntag hauv. Dej tib cuab, koj puas tas koj tib cuab ib. Muab nplooj thaiv mos mos rau ne yom. Ib zaug ntshe tus a. Txhom no puag nrad. Ntau thiab, tshuaj no mas deb tshaj plaws tshuaj no na. Peb tsoo tshuaj rau thiab saib ib ntsis saib ua cas ua cov peb mam li txhom rau nej saib na. Lub sij hawm peb tab tom los noj su lawm. Ib phiab nrad thiab, ib phiab ntawm no, tab tom los noj su. Tshuav ib tais loj pem thiab, ib tais loj pem lub tais liab pem, puv nkuj ntsaws nkaus lub tais pem. Noj su peb nrad mus txhom dua. Liab qab ploog xwb cov no. Ces tshuav ib txhia tseem ua si ces cov peb ntshe tej zaum tsis tshaib plab cov peb. Tseem tab tom noj mov. Rov qab mus txhom ntses. Neb tsis no tab tsam yuav tsaus ntuj tiag tiag, hnub twb yuav poob qho lawm. Ces los koom ntsib ntses noj lawm. Cov ntses kuj tau ntau kawg thiab, lub kawm nyob puag tid kuj tau ib ntav kawm, ces tsis muaj plaub siv kuj tsib siv thiab ntag. Ntau ntau kawg thiab cov ntses na. Nej tseem tshuav ib tais loj loj nyob puag pem lub pob zeb loj pem thiab, lawv txhom tau pem thiab. Twb yog peb tauv tau muaj ib co niag mab kuj tsis yog mab ho nqa txuj lom nrog thiab, lawv nqa ib lub hlawv hlawv diam lawv twb muab hlawv ua ntej pem thiab. Peb tseem nrog lawv sib sib cav ntaus ob teg yeej thiab lawv thiaj khiav pem. Tau ib co thiab tes peb lam muab cov tshiab noj tsuag tsuag, ib yam no tsib sim tes peb tshiab noj tsuag tsuag cov peb yuav mus tsev. Ntawm no hav zoov hav tsuag xwb, deb them lawm. Xav tias ntshe tuaj ua lub tsev rau tim tsob ntoo tid, ntawm no tsis muaj kab mob corona kiag ntawm no na. Hav zoov nuj txeeg ntsuab siab xwb. Xav tias pw no ib hmos peb sawv daws. Npam npam, tus me nyuam me me npam npam tuaj ntawd thiab li. Npam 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 ntawd thiab li. Cov no yog mab qus, yog liab qab ploog xwb ni. Yog mab nyeg. Ua pas txhiab kom tag no cov ntses koj twb txaus leej tug leej tug. Tsuas nej txhiab kom txaus nej xwb os. Ntxhov, kuv coj nej mus saib cov ntses na. Tab tom txhia ntses. Txhia tsuag tsuag tib si, peb mus tsev. Tau ntau kawg li os. Ub, hauv no tuaj. Ib do nkaus. Lub kawm no ib do nkaus. Dav, ib do ntau dav, ob do ntev. Muaj tsis khuav. Ntau kawg. Nyob yam teb chaws Nplog teb chaws Thaib tej mas lawv tseem tias tsawg, tab peb teb chaws Nyab Laj mas no ntau tshaj ntawd. Peb los txog tsev tau ib phiab loj, ntau tiag tiag ntag. Ntshai qias neeg thiab muab pam kov. Tau ntau kawg. Muaj qhov no ntshe muaj 20 kiv os. 20 kiv os. Thiab tau los mas peb ua noj seb puas qab lawm. Nim no 8 moos, 8 moos peb mam los pem hav khaub los txog. Ntau kawg.